Inkosazana ezenzele igama kwihlabathi liphela ngokuphumelela ukhuphiswano luka Miss Universe kulo nyaka ophelileyo uZozibini Tunzi. Uthi unethemba lokuba amantombazana aselula azakuyophula yonke imiqobo ajongene nayo akwazi ukwenza nangaphezulu kunaye. uZozi wamkelwe ngezandla ezishushu ngexesha begaleleka kweli kwisikhululo senqwelomoya Tambo eRhawutini namhlanje. Kokokuqala ngqa ebuyele ekhaya emva kokuphumelela olukhuphiswano. Lembelukazi imanzandonga yamkelwe ngengoma nemincili. Ewe kaloku ingoma yenye yezinto ebeyikhumbula kakhulu ngokuba sekhaya uZozi. Nangona imozulu ibingantlanga kodwa khange ibathibazi abathandi nabalandeli bakhe. Nditsho nenqwelomoya yakhe efike emva kweeyure ezimbini kwixesha ebelilindelekile khange ityhafise loo nginginya. Because Zozibini gave me the privilege of modeling, and now I have the courage to model in front of people and speak like she did. I feel that it's important for me to come here because I strive to be like Zozibini. I strive to reach all the goals that she has met. Ekugqibeleni side sagaleleka isimomondiya sitsho ngolukablankethi lona uncumo. Khange akwazi ukuzibamba imincili uZozi wabulela ngokungazenzisiyo kubemi beli ngenkxaso yabo engagungqiyo. Every time people ask me, did you know that you would ever be Miss Universe? And really my answer is, I didn't know that I would be Miss Universe because I didn't know it was possible for someone like me. But now I confidently know that when you ask a young girl who looks like me, do they know that they can become Miss Universe? I know that they can say that they can. Kwisashoni yemibuzo yolonwabo nebinyombaza umxhelo lembelukazi yasemadoleni ichaze uluhlu lwezinto ezakuzenza ukufika nje kwayo ekhaya. Number one, what is the first meal you're going to have when you get home at Solo? Hopefully umngqusho. Definitely that. Who is the first friend that you're going to see? It depends on who's going to come first. I know that there's 3 of my best friends at home waiting for me right now, so maybe it's going to be the 3 of them. So shout out to VUS, Sihle and Ati. Bamtyebele ke bembhutya ngobubende abo balandela ekhondweni lakhe besithi chotshabekho. I'm so proud of Zozi and what it is that she represents, because she's someone who shows up and she commands her space, and in doing so she gives us permission to do the same, and I'm just so proud of her. Ukanti ke uZozi uza kuqhubeka nokhenketho lwakhe apha ekhaya yaye naseKapa uza kunyathela nalapho kulindeleke ukuba azimase intetho yobume besizwe kaMongameli Ramaphosa eParlamente ngokuhlwa ngolwesine. Kusenjalo uluntu luphume ngobuninzi kwiphondo laseMpuma Koloni nalapho unobuhle uZozibini Tunzi wazalelwa khona esamkelwa ngezandla ezishushu kwisikhululo senqwelomoya saseMthatha. Abadala nabancinci bebezele imincili kethuba igaleleka lenzwakazi nethwele isichaba sika Miss Universe kwesi sikhululo saseMthatha. Amantombazana aselula aphuma kwiidolophu ezingqongileyo zelaphondo athi afuna ukunyathela ekhondweni likaZozi. Bamncomile ke besithi uyinkuthazo kubo ukusuka kwakhe kwesi sikhululo uyokunyathela kwidolophu yakokwabo kuTsolo kwilali yasesidwadweni. Ngomso uMiss Universe uza kwenza ukhenketho kwiingingqi ezithile nalapha zaqala yekunyathela kwithala lencwadi lakuTsolo ekhuthaza ulutsha. Ukusuka kwakhe apho uza kuya kuthetha nenginginya kwibala lezemidlalo laseMthatha ze aye kunyathela nakwisikolo wayefunda kuso kwidolophu yaseDutywa.